Okay. Uh, Good children. This is Dr. Rahul Mishra. Some kids are joining us today for the first time. If this is your first lecture in Zeal, just type your name and type the center that you're from. Just type your name and type the center that you're from. All those who are new in Zeal today, first lecture of mine, biology, please type your name and the center in the chat box. Uh, for chat, you can type Alt and H simultaneously. That will open the chat box. There you can quickly write your name and the center that you belong to. I just want to know how many people are there for the first time in today's class. Please do that. Okay. Okay, Shruti Panvel, Neeraj Panvel, I got that. All right. All right. Great. So since there are many kids today who are new today, so what we're going to do is we are also going to take up a quick revision of whatever we have done till now, right? And we are going to take epithelium and then continue with today's discussion as well, right, kids? Now, if you are as excited as I am to learn new things about in biology and tissues, you know what to do. Type BIO. BIO is bio. BIO actually stands for bring it on, so that I can understand your energy, I can understand your enthusiasm. Come on, type bio, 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 which stands for bring it on. Okay, great. So, um, the chapter that we've started is called Study of Tissues or Structural Organization in Animals. Just a very quick recap of whatever we have done till now. So we have started with a chapter on tissues. Now, what is tissue? We've studied this in lower standards also. Tissue is a group of cells. Tissues are a group of cells having similar structure. Tissues are a group of cells having similar structure, means they look similar, similar function. That means they perform some common function, and they will also have a similar embryological origin. So what does that mean? Similar embryological origin का मतलब क्या होता है? It means when we are in our mother's womb, we are a ball of cells. Okay, the ball of cells is called embryo. अभी तब तक सर पैर सब दिखता नहीं है, yeah. So this ball of cells is called embryo. Now, in most of the animals, the embryo is actually made up of 3 layers of cells. Yeah, the embryo is made up of 3 layers of cells. The first one is called outer layer. The second one is called middle layer, and the third one is called inner layer. The outer layer of embryo is called ectoderm. The middle layer of embryo is called mesoderm, and the inner layer of embryo is called endoderm. Now, kids, just telling you this, most of the children who are sitting in this classroom already know about it. So we are just quickly going to revise, yeah, just to give an orientation for everyone else who has joined new today. Okay, just to give you a quick orientation of what we are doing, and then we will start with today's class. So this is just a brief, yeah. So we are doing a chapter called tissues. Tissue is a group of cells having similar structure, similar function, and similar embryological origin. When I say embryological origin, का मतलब क्या है? Our embryo is made up of 3 layers. Outer layer is called ecto. Ecto means outside. Endo means inside, and meso means in between. Yeah.
These layers of the embryo are also called germ layers. Okay, the layers of embryo are also called germ layers. Yeah. Now, in animals, there are four basic tissues. Yeah. There are four basic tissues in animals. The first tissue to evolve in animals is called epithelium. It's also called the epithelial tissue. Epithelium, also called epithelial tissue. The next tissue is called connective tissue. Okay. The third tissue is called muscular tissue. Yeah. And the fourth tissue is called nervous tissue. Yeah. So there are only four basic types of animal tissues: epithelial, connective, muscular, and nervous. यही चार tissues होते हैं. Out of this, epithelium is the one which is also called the lining tissue. It is called lining tissue because it is made up of, it forms the inner and outer lining of the body. Connective tissue is a tissue which connects, or we can say binds, connects to organs, and it will also support various organs of the body. Muscular tissue is a tissue for movement and locomotion. So whenever our body is moving from one place to another, it's called locomotion. But agar khade reh ke I'm at one place and I'm moving my arm, that is just called movement. So locomotion means the entire organism moves from one place to the other. And nervous tissue is a tissue which generates electrical impulse, and it is for control and coordination. Okay. Now epithelium, connective, muscular, they're all derived from germ layers. Connective tissue is derived from mesoderm. Muscular tissue is also derived from mesoderm. So the middle germ layer of the embryo is the place where connective tissue and muscular tissues are formed. Then nervous tissue is derived from ectoderm, that is the outermost layer. And epithelial tissue can be derived from ectoderm, or it can be derived from mesoderm, or it can be derived from endoderm. Depending on the position that they are present, depending on where the other organs, the other parts are produced, they can either be produced from ectoderm or endoderm or mesoderm. Now, in our previous classes, we have finished connective, muscular, and nervous, and currently we are doing epithelial tissue. Okay, so this is where we are. The name of the chapter is Study of Tissues. Yeah, NCRT mein the chapter is called Structural Organization in Animals. Structural organization in animals. Okay, या हम इसको टिश्यूज चैप्टर या ये चैप्टर दोनों में से कोई भी एक वर्ड यूज कर सकते हैं. एनसीईआरटी में चैप्टर का नाम ये है. ओके, नाउ वी हैव स्टार्टेड विथ the tissue called epithelial tissue, right? So what is epithelium? What do we know about epithelium? Yeah, some important things that we know about epithelium. सबसे पहले that we know about epithelium is what tissue? Epithelium is a lining tissue. What else do we know about epithelium? Epithelium can be derived either from, it can be derived from ectoderm, can also be derived from endoderm, can also be derived from mesoderm. So ectoderm, endoderm and mesoderm, इन तीनों से ये derive हो सकता है और इसको हम बोलते हैं epithelium. What else do we know about epithelium? Number one, very important, it is the most primitive animal tissue. What is the meaning of the word most primitive tissue? Most primitive का मतलब है कि जब evolution शुरू हुआ था, yes, जब evolution पूरा शुरू हुआ था तो ये tissue सबसे पहले evolve हुआ था. Also, we say when our embryo is formed, the first tissue to be formed in our body,
the first tissue to be formed in our body is also epithelium. So epithelium सबसे पुराना टिश्यू है. लोअर मोस्ट एनिमल्स में भी एपिथेलियम मिलेगा, एंड जब ह्यूमन बींग्स में भी बेबी बनता है तो द फर्स्ट टिश्यू टू बी फॉर्म्ड इज epithelium. Okay, now some unique features of epithelium are, how do these cells look? These cells are small. Okay, so you will not have very large cells. Okay, so generally they are small cells which are closely packed. क्लोजली पैक्ड का मतलब क्या होता है? एक दूसरे के बहुत नजदीक होते हैं. दे आर क्लोजली पैक्ड, बहुत नजदीक होते हैं एक दूसरे के. Now because they are closely packed, there is very little space between them. So we say that there is very little or no intercellular space. इंटर का मतलब होता है इन बिटवीन, सेल्यूलर मतलब सेल. So epithelium में there is very little intercellular space. Okay. Now intercellular मतलब दो cells के बीच की जगह. Now this intercellular space actually has a fluid called matrix. तो अगर intercellular space ही कम रहेगा तो matrix भी कम रहेगा. अगर intercellular space कम है तो matrix भी कम है. Correct? So अभी तक क्या पता है? Epithelial tissue is a lining tissue. It is derived from ectoderm, endoderm और mesoderm. It is the most primitive tissue. Evolution में सबसे पहले ये टिश्यू आया था, और जब ह्यूमन बींग्स या बेबीज बनते हैं तो एम्ब्रियो में भी पहला टिश्यू बनने वाला यही है. It is made up of small cells which are closely packed. They are so closely packed that there is very little or no intercellular space or matrix in them. There is very little or no intercellular space or matrix in them, within them. Now, these cells have a very high power of regeneration. They have a very high power of regeneration. Okay. So when I say they have a very high power of regeneration means what? If for some reason these cells are damaged, they will multiply very quickly. So they have very high power of regeneration. Samjha? Now, one more important thing which is there here is that they don't have blood supply. So epithelial tissue has no blood supply. All other tissues have blood supply. Supply of blood or blood circulatory system is also called vascular system. ठीक है, जैसे प्लांट में भी हम बोलते हैं ना वैस्कुलर, जाइलम एंड फ्लोएम, वैसे ये यहाँ पे भी मतलब अपन ब्लड को, ब्लड वेसल्स को वैस्कुलर बोलते हैं. ठीक है. तो एपिथेलियम इज अ टिश्यू विच इज avascular. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. एपिथेलियम इज अ टिश्यू विच इज avascular. avascular का क्या मतलब है? दे डोंट हैव अ ब्लड सप्लाई. Next, if they don't have a blood supply, how do they get their nutrients? They get their nutrients from another fluid called lymph. So the blood will get filtered to form lymph, and the lymph will be connecting these cells. Okay. So this is how they are present. Okay. Now, when I look at these cells have one more important thing, that these cells are resting on a membrane. So they are resting on a membrane called basement membrane. They are resting on a membrane called basement membrane. मतलब उनके बेस, मतलब सेल्स के नीचे है ये, तो क्योंकि वो सेल्स के नीचे हम बोलते हैं बेसमेंट. So the membrane on which the cells are resting, they are called basement membrane. Now that basement membrane, number one, is bilayered. Bilayered मतलब उसमें दो layers होते हैं. ठीक है. And दूसरा,
the basement membrane does not have any cells, so it is non-cellular. So normally हमको कोई भी membrane होता है उसमें cells लगते हैं, लगता है कि cells हैं, but they are non-cellular, या कुछ कुछ books में लिखा हुआ है acellular. Acellular का मतलब है not having cells. So basement membrane, they have, the cells are resting on the basement membrane and they are non-cellular. ठीक है? Now, the next point here is that what are the two layers of the basement membrane? So we have cells which are resting on the basement membrane. So we have these cells which are resting on the basement membrane like this, है ना? And these cells which are resting on the basement, these are the cells and they're resting on the basement membrane. So this basement membrane has two layers. First is a secretion by the cells themselves. And second layer is actually a layer of fibers like this. So they will contain many fibers. इसके लिए ऐसा thread जैसा दिखा रहा हूं मैं, ठीक है? So the one in black that I have drawn is a cell, और उसके नीचे जो cells हैं वो basement membrane होते हैं. So this is the layer. It is made up of mucopolysaccharide. Mucopolysaccharide. Poly का मतलब होता है many, saccharide का मतलब होता है sugar. Okay, mucopolysaccharide. Mucopolysaccharide. Poly का मतलब होता है many, saccharide का मतलब होता है sugar. So it contains many repeating units of sugar, polymer of sugar. Like starch is a polysaccharide of glucose. ऐसे इसमें complex polysaccharide होते हैं और उसको हम म्यूको इसके लिए बोलते हैं क्योंकि वो म्यूकस जैसा होता है. म्यूकस का मतलब ये होता है कि जब हम कोल्ड होता है, जैसे हमको कोल्ड होता है तो हमारे नाक से एक स्टिकी सब्सटेंस निकलता है. That sticky substance is called mucus and that is also made up of mucopolysaccharide. Okay, so that sticky substance is like a mucus. So whenever any polysaccharide is sticky, चिपचिपा होता है, okay, then we call that as mucopolysaccharide. And who produces mucopolysaccharide? These cells. So the cells of the epithelium will produce mucopolysaccharide. The other layer is actually a layer of fibers. So we call it as a fibrous layer. So it is made up of many fibers. Fibers का मतलब होता है thread made up of proteins. And ये जो fibers या proteins है, this is going to be secreted by the connective tissue around it. तो जो basement membrane है, it is one membrane which originates from two things. It is one membrane which originates from two things. Number one, the part which is touching the cells is originating from the cells themselves. They're created by cells themselves, and the part lower to that is produced by connective tissue surrounding it. So what are the properties of epithelium? Once again, epithelial cells are small cells which are closely packed. Because they are present very close to each other, they either have very little or no space between them. So we call that space as intercellular space. And normally when there is intercellular space in our body, it is filled with a substance called matrix. So epithelial cells will have little or no matrix in them. But epithelial cells have very high power of regeneration. Means अगर epithelial cell destroy हो गया तो वो बहुत जल्दी regenerate हो जाएगा. One other important feature of epithelial cells is that epithelial cells don't have a blood supply. That means the cells don't get blood. They don't get their nutrients from blood. Such a tissue is called avascular tissue. Okay. So from where does epithelium get its nutrients? Epithelium gets its nutrients from a fluid called lymph. Okay. Now,
The cells are not free. The cells are always resting on a particular area, and that particular area is called the basement membrane. Okay. The basement membrane of the cell is bilayered. That means it is made up of two layers, and it does not have a single cell in it. It just has chemicals or substances, but no cell. So the two layers are one which is made up of mucopolysaccharide and the other which is made up of fibrous proteins. The mucopolysaccharide layer is produced by the cells, epithelial cells themselves, whereas the fibrous protein layer is produced by the connective tissue around it. Okay, so these are about the cells. Now we have another thing called classification of epithelium. Okay, so we classify epithelium based on the layers of cells that are present on the basement membrane. Okay, so suppose I have this brown thing, I'm making it as basement membrane. Two lines bana raha just to denote that it has two layered. Okay, now on this, so this is one epithelium and this would be another epithelium. So if you look at the difference between the two, in the first one, there is a single layer of cells resting on the basement membrane, only one layer of cell. In the second one, there are what? Multiple layers of cells, many layers of cells. Can you tell me in this diagram, if you have understood what I have done? So in this is say one and this is say two. Can you tell me in two how many layers of cells have I drawn? Especially children who are sitting in this class for the first time. You have to keep on answering by typing so that I am made aware that आप लोगों को क्या समझ रहा है क्या नहीं समझ रहा है, right? So in the diagram 2 that I have drawn, yes, how many cells, how many layers of cells have I drawn? Correct, Ananya? Correct, Khushi? Shri Anshu, I want you to answer. Neeraj Patil, please answer. Shruti Kartha, please answer. Shruti from Panvel. Isha from Panvel. Shreyas. How many layers of cells have I drawn? Good, Bharat. Correct. So on here we have drawn three layers of cells. Yeah. So because they are multi-layered, right? We call this as stratified epithelium. Stratified epithelium. In Latin, strata मतलब layer होता है. Strata मतलब layer. इसलिए उस epithelium को हम stratified epithelium बोलते हैं, है ना? Next, the other one is called simple epithelium. The other one is simple epithelium. Simple epithelium because it is made up of only one layer of cells. Simple epithelium because it's made up of only one layer of cells. Okay? Now, in this simple epithelium, I can see that all cells touch the basement membrane. All cells touch basement membrane, correct? Whereas in stratified epithelium, only lowermost layer of cells, only lowermost cells touch basement membrane. Only the lowermost cells will touch the basement membrane. Okay. Now, because of this, something interesting happens, that in this, all cells can divide. They have the power of regeneration. All cells can divide. But here, only lowermost cells can divide. Only lowermost cells can divide. So that's the difference.
So if we have multiple layer of cells, then all cells can divide. But if we have multiple layer of cells, only the lowermost cell can divide. But if we have one layer of cell only, all cells can divide in that. Now that means only lowermost cells here can divide. So that is why it's given a different name. So there are how many layers? 3 layers. Each layer is called a stratum. Okay, plural of the word stratum is strata. ठीक है, स्ट्रेटा हमने कहाँ पे पढ़ा है? हमने ज्योग्राफी में पढ़ा है, करेक्ट? द अर्थ हैज मेनी स्ट्रेटा, है ना? तो स्ट्रेटम, and it can multiply. That is why the lowermost layer is called stratum germinativum. Stratum germinativum. Okay. So simple epithelium and stratified epithelium. Stratified epithelium का एक और नाम है compound epithelium. तो कभी कभी कुछ कुछ क्वेश्चंस में कंपाउंड एपिथेलियम ऐसा पूछते हैं, राइट? नाउ बेस्ड ऑन दैट, can you, so are we ready for a application based question based on this information? So based on this information, if you are ready for an application based question, you know what to do. Type bio. Bio means bring it on. Great. So listen to the question carefully. Okay, listen to the question very carefully. Now the question is, suppose there is an area, okay? Suppose there is an area in our body which has epithelium, which needs epithelium. But this area is subjected to a lot of wear and tear. An area is subjected to a lot of wear and tear. Wear and tear का मतलब क्या है? बहुत बहुत यूज होता है और वहां पे बहुत ज्यादा मतलब यू कैन से फ्रिक्शन होता है, करेक्ट? तो सपोज कोई एरिया है जहां पे देयर इज अ लॉट ऑफ वेयर एंड टेयर या देयर इज अ लॉट ऑफ फ्रिक्शन, तो वहां पे कौन सा एपिथेलियम होगा? सिंपल एपिथेलियम होगा कि कंपाउंड एपिथेलियम? Okay, so majority of y'all have given me the correct answer. Yes, some of y'all have not given the correct answer. Those who have given me the correct answer, I will just quickly read out their names. Khushi correct, Aman correct, Devangi correct, Priya correct, Jay correct, Kaustubh Suramya correct, Shreya correct, SK correct, whoever is SK. Simple, Niranjan, think again. Aman correct, Shreyanshu, no, think again. Shreyas correct. Okay, so the correct answer is when there is a lot of wear and tear, तब compound epithelium यूज होगा. Okay, याद रखना, compound epithelium is an epithelium of wear and tear. उसका क्या मतलब है? वेयर एंड टेयर मतलब सपोज ये इसको मैं घिस रहा हूं, तो अगर मैं इसको घिसूंगा तो ऊपर के लेयर्स खत्म हो जाएंगे, मतलब एक दो लेयर खराब हो जाएंगे, बट नीचे का तो लेयर है, तो ये डिवाइड करके दूसरा लेयर बना देगा. लेकिन अगर सपोज यहाँ पे सिंपल एपिथेलियम लिया और इधर वेयर एंड टेयर हुआ, तो सारे के सारे सेल्स निकल जाएंगे, सारे के सारे डैमेज हो जाएंगे ना. सारे के सारे सेल्स कैन डिवाइड, बट अगर उसमें एक भी सेल एक्टिव नहीं है, कोई भी डिवीजन के लिए कोई भी नहीं है, तो हवे में से तो सेल नहीं पैदा होगा, राइट? यू अंडरस्टैंड व्हाट आई एम सेइंग?
So that is why whenever there is wear and tear required, wherever we need friction, हमेशा stratified epithelium होता है. तो अब मेरे को एक बात बताओ, मैं कुछ नाम बता रहा हूँ, आप मुझे बताना इनमें सिंपल एपिथेलियम है कि कंपाउंड एपिथेलियम. ठीक है, अपने स्किन में एपिथेलियम होता है, आपको क्या लगता है स्किन में सिंपल एपिथेलियम है कि कंपाउंड एपिथेलियम? कम ऑन, स्किन में सिंपल एपिथेलियम है कि कंपाउंड एपिथेलियम है? स्किन में वेयर एंड टेयर होता है. अच्छा, तो कुछ लोग ये नहीं समझ पा रहे कि स्किन में वेयर एंड टेयर होता है कि नहीं. ठीक है, आई होप सब लोग सुबह उठ के नहाते होंगे और आज नहाया होगा, और नहाने के बाद आपने टॉवल से अपना स्किन पोंछा होगा. जब आपने टॉवल से अपना स्किन पोंछा तो आपने क्या किया? आपने अपने स्किन को घसा. ठीक है, यू वर स्क्रैपिंग योर स्किन, राइट? दैट इज एन एग्जांपल ऑफ वेयर एंड टेयर. आपका स्किन is subjected to air. Your skin is subjected to so much pollution outside. So your skin will be made up of stratified epithelium. अच्छा, अब मेरे को ये बताना, the buccal cavity. Yes, that's the correct pronunciation, buccal cavity. Buccal का मतलब होता है माउथ. इंडिया में हम बकल बोलते हैं. ठीक है, तो ब्यूकल कैविटी या माउथ के अंदर कौन सा एपिथेलियम होगा, सिंपल की स्ट्रैटिफाइड या कंपाउंड? आप कुछ भी बोल सकते हो. यस श्रेयांशु, यू आर करेक्ट. अदिति करेक्ट. अमन करेक्ट. ईशा करेक्ट. स्पेलिंग गलत हो गया ईशा, बट आई कैन अंडरस्टैंड. ओके, सो बकल कैविटी में भी आपके मुंह से खाना जा रहा है, पानी जा रहा है, सो देयर इज गोइंग टू बी अ वेयर एंड टेयर. और वो खाना पानी अपने ईसोफेगस से जाता है. सो ईसोफेगस, स्किन, बकल कैविटी, इन सब में कौन सा एपिथेलियम होगा? कंपाउंड एपिथेलियम, बिकॉज देयर इज इट इज सब्जेक्टेड टू वेयर एंड टेयर. समझा? मुझे एक बात बताओ, व्हाट अबाउट वजाइना? वजाइना इज द female copulatory organ. Okay, so in vagina what is the epithelium that we can think of? Simple or stratified? Stratified और compound एक ही होता है. Yeah, so vagina is a copulatory organ. Copulation or the act of sexual intercourse means insertion of the penis into the vagina. So the vagina is actually a canal for, or a tube for sexual intercourse, and it's also for giving birth to the baby. Also during menstrual cycle, the menstrual fluid comes out through the vagina, correct? So there is going to be wear and tear of the vagina, and that is why even in vagina there will be compound epithelium or stratified epithelium. Okay, now what do you think will be present in the alveoli of lungs? What will be present in the alveoli of lungs? Yes, Shruti, correct. खुशी, रितिशा, निरंजन, श्रेयांशु, करेक्ट. तो हर बार अभी सिर्फ यही पूछूंगा ऐसा नहीं है. दिस इज सिंपल एपिथेलियम. अब लंग के अंदर ब्रोंकाई होता है, लंग के अंदर. सो व्हाट इज एल्वियोलाई? अ स्मॉल बैग, और उस बैग में क्या आने वाला है? एयर. और उस एयर से ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट होने वाला है, राइट? तो अगर ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट होने वाला है तो बहुत सारे लेयर्स ऑफ सेल्स नहीं चाहिए मुझे, सिर्फ एक सिंगल लेयर सेल चाहिए. सो alveoli of lungs will have simple epithelium. What do you think will be present in the inner lining of intestine? Inner lining of intestine, simple epithelium होगा कि compound epithelium होगा?
इनर लाइनिंग ऑफ इंटेस्टाइन सिंपल एपिथेलियम होगा कि कंपाउंड एपिथेलियम होगा? अब यहाँ पे लोगों का अगेन 50%, व्हाट इज द फंक्शन ऑफ इनर लाइनिंग ऑफ इंटेस्टाइन? चलिए ये लिखिए, इनर लाइनिंग का काम क्या है? व्हाट इज द फंक्शन ऑफ इनर लाइनिंग? इनर लाइनिंग का काम क्या है? अब्सॉर्ब करना, ठीक है ना? तो मुझे बताओ कि सपोज मेरे पास ये एक ऐसा एपिथेलियम है जिसमें मल्टीपल लेयर्स हैं ऐसे, ठीक है, और इनको खाना अब्सॉर्ब करना है एज अपोज टू एक सिंगल लेयर है, तो हु विल बी एबल टू अब्सॉर्ब फूड बेटर, वन और टू? द आंसर इज टू. टू विल बी एबल टू अब्सॉर्ब फूड बेटर बिकॉज जो फूड है वो डायरेक्टली एक लेयर से पास होके फिर ब्लड में चला जाएगा. अगर ऐसा फूड डालना होगा तो ये लेयर, फिर ये लेयर, फिर ये लेयर, एंड इन दैट देयर विल बी अ लॉट ऑफ लॉस आल्सो, बिकॉज जब खाना एक सेल से दूसरे में जाएगा तो वो सेल भी ले लेगा अपने, मतलब अपने लिए भी थोड़ा खाना ले लेगा, राइट? सो इनर लाइनिंग ऑफ इंटेस्टाइन हैज सिंपल एपिथेलियम. Now don't worry if you made these things wrong. The idea of discussing all this was to actively put things in your head. Actively मतलब नॉर्मली लोग हम पढ़ाते क्या है, ये मल्टीपल लेयर, ये सिंगल लेयर. अब मैंने आपको थ्रू एग्जांपल्स ये बताने की कोशिश की कि कहाँ पे मल्टीपल हो सकता है और कहाँ पे सिंगल हो सकता है, राइट? एनीवेज, नाउ लेट्स concentrate more on सिंपल एपिथेलियम नाउ. ठीक है, चलो. नाउ सिंपल एपिथेलियम का क्या मतलब होता है? सिंपल एपिथेलियम का मतलब होता है देयर आर सिंगल लेयर, मतलब एक ही लेयर ऑफ सेल्स होते हैं, सिंगल लेयर ऑफ सेल्स resting on the basement membrane. Yes, so single layer of cells resting on basement membrane, right? Now simple epithelium is further classified based on shape. Based on their shape they are further classified. The first one is called squamous epithelium. Squamous simply means flat. Then the next one is called cuboidal epithelium. Suffix oid means like, so cuboidal, like a cube, so cube like. And the third one is called columnar epithelium. ठीक है ना? So what are the three types of simple epithelium? Squamous epithelium, cuboidal epithelium, and columnar epithelium. So what about them? They are flat cells. Okay, cuboidal cells are what, children? Simply cuboidal cells, like a cube. And columnar cells are their tall pillar-like cells. Okay, तो अगर मैं साइड व्यू में से बनाऊं एंड से दिस इज द बेसमेंट मेम्ब्रेन, ओके, साइड व्यू से हम देखते हैं दिस इज द बेसमेंट मेम्ब्रेन, तो मुझे क्यूबॉइडल एपिथेलियम कुछ ऐसा नजर आएगा. क्यूबॉइडल एपिथेलियम साइड से स्क्वेरिश नजर आएगा. कॉलमनार एपिथेलियम कुछ ऐसा नजर आएगा, टॉल रहेगा, टॉलर देन क्यूबॉइडल एपिथेलियम, ऐसे है ना. एंड स्क्वामस एपिथेलियम में देखूंगा तो मुझे ऐसे एकदम पतले सेल्स नजर आएंगे, ऐसे रेस्टिंग ऑन द बेसमेंट मेम्ब्रेन, एकदम पतले. इनफैक्ट साइड व्यू में से मुझे स्क्वामस अच्छे से दिखेगा भी नहीं क्योंकि वो बहुत पतला होता है. ठीक है ना, क्योंकि वो पतला होता है हम उसको ऊपर से देखेंगे, फ्रॉम द टॉप वी विल सी. तो जब हम टॉप से देखेंगे तो ब्लैक मतलब बेसमेंट मेम्ब्रेन बना रहा हूँ, ठीक है ना, तो ये बेसमेंट मेम्ब्रेन दिखेगा और बेसमेंट मेम्ब्रेन के ऊपर मुझे ये सेल्स दिखेंगे. ना इंटरेस्टिंगली ये जो फ्लैट सेल्स हैं उनमें से कुछ के पास 3 साइड्स होते हैं, कुछ 4 साइड्स के होते हैं, कुछ 5 साइड्स होते हैं, करेक्ट, कुछ 6 साइड्स से होते हैं. A geometrical figure having many sides is called a polygon. So squamous epithelium ऐसा दिखता है.
स्क्वामस एपिथेलियम सेल न्यूक्लियस है अंदर, करेक्ट। तो स्क्वामस सेल्स जो है वो ऐसे दिखते हैं रेस्टिंग। ये टॉप व्यू है, ये साइड व्यू था, ये टॉप व्यू है। तो साइड व्यू में से वो पतला दिख रहा है और टॉप व्यू में से पता चलता है कि दे आर व्हाट सेल्स, दे आर फ्लैट पॉलीगोनल सेल्स। एंड इफ यू लुक एट द पॉलीगॉन, these polygonal cells are closely packed. Okay, ऐसे closely packed होते हैं कि इसमें they are so closely packed that they almost look like a puzzle. Okay, now पुराने ज़माने में जो फुटपाथ होते थे उसमें ऐसे चिप्स लगाए जाते थे। अभी भी अगर कुछ कुछ बिल्डिंग्स के टेरेसेस पे अगर आप जाओ तो ऐसे वाइट चिप ब्लॉक्स है, ठीक है। तो पहले ये फुटपाथ पे होते थे, फुटपाथ को हम बोलते हैं पेवमेंट। So this squamous epithelium is also called pavement epithelium. Squamous epithelium is also called what epithelium? Pavement epithelium. Okay. Now cuboidal epithelium अगर मैं देखता हूँ तो these are the cube-like cells, ठीक है। And ये न्यूक्लियस होता है, तो इसके पास भी न्यूक्लियस है। कितना न्यूक्लियस है दोनों के पास? दोनों के पास सिंगल न्यूक्लियस है और सेंट्रल न्यूक्लियस है। एंड दे आर ऑलमोस्ट सर्कुलर। सिंगल सेंट्रल न्यूक्लियस मतलब एक ही न्यूक्लियस एक सेल में और बीच में, सेल के बीचों बीच। नाउ साइड व्यू से क्यूबॉइडल एपिथेलियम ऐसा दिख रहा है, बट जब मैं टॉप व्यू देखता हूं तो क्यूबॉइडल एपिथेलियम भी मुझे पॉलीगोनल ही दिखता है बहुत बार। ओके, तो ये कैसा हो गया कि आप टॉप से पॉलीगोनल दिख रहा है पर साइड से वो क्यूबॉइडल दिख रहा है। नाउ इट इज वेरी लाइकली, इट्स पॉसिबल, सपोज मैंने ये हेक्सागोनल या पेंटागोनल डब्बा बनाया है ना, ये डब्बा है, इमेजिन दिस, राइट। सो दिस इज अ पेंटागोनल बॉक्स। अब इस पेंटागोनल बॉक्स के पास मैं एक और पेंटागोनल बॉक्स बना देता हूं या हेक्सागोनल बॉक्स बना देता हूं, ठीक है। ये दूसरा बॉक्स आ गया, ठीक है ना। तो जब हम साइड व्यू से देखते हैं तो मुझे दो फेसेस दिखते हैं, एक ये वाला है ना, और दूसरा मुझे दिखेगा ये वाला फेस, है ना। तो जब दोनों साइड बाय साइड अटैच रहेंगे तो मुझे ऐसे ये वाले फेसेस दिखेंगे। सो मुझे साइड व्यू से ऐसा फेस दिखेगा, मतलब ऐसा कुछ, है ना। तो देखने में मुझे ये क्यूबॉइडल लगेगा, बट जब मैं ऊपर से देखूंगा so these cells are also polygonal but they are more like a cube, मतलब they have thickness. When I look at columnar cells, these columnar cells are tall and इनका जो न्यूक्लियस है वो सेंटर में नहीं होता, इनका न्यूक्लियस होता है थोड़ा सा नीचे। So they will have a single nucleus, okay, but this single nucleus is towards the basal end. It is towards the basal end, मतलब it is present here. तो अभी ये जो एंड यहाँ पे है, जो बेसमेंट मेम्ब्रेन के साइड उसका एंड है, उसको हम बोलते हैं बेसल एंड, क्योंकि वो बेस के ऊपर होता है। और इसको बोलते हैं अपाइकल एंड। अपाइकल का मतलब होता है एपेक्स। सो इट हैज सिंगल न्यूक्लियस टुवर्ड्स द बेसल एंड एंड द अपाइकल एंड इज फ्री, ठीक है। सो ऐसे स्क्वामस, क्यूबॉइडल और कॉलमनार देखने में लगते हैं। One important feature about each of them is the squamous cells have clear cytoplasm. मतलब their cytoplasm does not contain many elements. They have a clear cytoplasm. Okay. Whereas cuboidal and columnar epithelium, they will have granular cytoplasm. What is the meaning of the word granular cytoplasm? It means their cytoplasm will contain many small granules. Now, what's the function of these? We will come to know in a while from now. But is this understood? Squamous means flat cells, cuboidal means thicker cells, columnar means tall pillar-like cells. The squamous cells, which are flat cells, they are polygonal
and on the surface they appear as if pavements or footpath is made. So it's also called pavement epithelium. Cuboidal epithelium is having cube like structure on the side view, but top view में वो भी polygonal ही दिखता है. Columnar epithelium has tall pillar-like cells, and these tall pillar-like cells will have a nucleus towards the basal end. Squamous cells or flat cells will have a clear cytoplasm, and cuboidal cells and columnar cells will have granules. Now, granules in the cytoplasm are primarily some kind of secretions or some kind of vacuoles. Okay. Now, squamous epithelium is the thinnest epithelium. Can I say that? एक तो सिंगल लेयर है, उसमें भी सेल्स थिन है. तो स्क्वामस एपिथेलियम इज द थिनेस्ट एपिथेलियम. अब अगर कोई थिनेस्ट एपिथेलियम होगा तो उसका काम क्या होगा? दिस थिनेस्ट एपिथेलियम ओनली हेल्प्स इन टू थिंग्स. Squamous epithelium will help in filtration and squamous epithelium will also help in diffusion. So filtration क्या होता है? एक मेम्ब्रेन होता है जिससे कुछ चीजें आगे अलाउ की जाती हैं और कुछ चीजें आगे अलाउ नहीं की जाती, उसको हम फिल्ट्रेशन बोलते हैं. एंड डिफ्यूजन का मतलब होता है ग्रेजुअल फ्लो. ओके, ग्रेजुअल फ्लो को हम डिफ्यूजन बोलते हैं. सो देयर इज फिल्ट्रेशन एंड देन देयर इज डिफ्यूजन. ओके, नाउ स्क्वामस एपिथेलियम के बहुत सारे एग्जांपल्स हैं, बट इफ आई जस्ट रिमेंबर फिल्ट्रेशन एंड डिफ्यूजन, व्हाट आर द एग्जांपल्स दैट आई कैन अंडरस्टैंड? ओके, सो अगर मैं बोलूं आपको डिफ्यूजन, सो नॉर्मली जो स्टेट ऑफ मैटर हमें को याद आता है वो है डिफ्यूजन ऑफ गैसेस. ओके, नाउ people those who were not present for the last class try to answer that. Diffusion of gases कहाँ होता है? Where do we have diffusion of gases in our body? Very good Ananya, very good Jay, good Aman, Devangi, Riya, Aditi, Ritisha. Where does exchange of gases take place? मतलब हमारे बॉडी में ऑक्सीजन हमारे ब्लड तक कैसे पहुंचता है और कार्बन डाइऑक्साइड हमारे बॉडी से बाहर कैसे निकलता है, कौन से ऑर्गन में? वेरी गुड ईशा, वेरी गुड अमीशा, श्रुति, जय. So it all takes place in the lungs and specifically in the alveoli of the lungs. So this would be the alveoli of lung, और alveoli of lung के एकदम चिपक के होंगे ब्लड के कैपिलरीज. ओके, सो alveoli of lungs से चिपक के ब्लड के कैपिलरीज होंगे. ठीक है, तो अब क्या होगा? ऑक्सीजन यहाँ पे पहुंचा. Now if oxygen has to reach the blood, how will it reach the blood? It has to pass through this cell of the alveolus, then it has to pass through this cell of the blood capillary, and then it will reach here. Similarly, if carbon dioxide has to come out of blood, तो कैसे वो बाहर निकलेगा? पहले वो ये पिंक वाले सेल से बाहर निकलेगा, फिर ये ब्लैक वाले सेल से बाहर निकलेगा, and then only carbon dioxide can come out. So this is called diffusion. Now अगर ये cells बहुत thick होंगे, तो if the cells are really thick, the gas will take a lot of time and there will be a lot of resistance for the movement of gas. So that is why for diffusion of these gases, we definitely have what epithelium? Squamous epithelium. So where do we find squamous epithelium? Location, or I can say examples of squamous epithelium. So definitely diffusion of gases ने मुझे क्या बताया? It is found in alveoli of lungs. Not only is it found in alveoli of lungs, it will also be found in capillaries because उधर blood exchange होता है. Now capillaries are not separate. Capillaries are actually connected blood vessels. Yeah, capillaries are formed by the branching of arteries and arterioles. Okay, and capillaries join together to form venules and veins. So in the entire capillary, artery, vein, blood vessels, सारे blood vessels में
and all the blood vessels are finally connected to the heart. So what's the connection of blood vessels? Heart gives rise to the largest blood vessel called aorta, which is the largest artery. Aorta will divide to form smaller arteries. Smaller arteries will further divide to form arterioles. Arterioles will further divide to form capillaries. Capillaries are going to join together to form venules. Venules will further join together to form veins, and then veins will open into the vena cava. Vena cava is the largest vein which is present in the, which opens into the heart. So ये सारा तो मेरे को diffusion of gases से पता चला alveoli and capillaries. Now alveoli, capillaries, ये capillaries, artery, veins, इन सब का inner lining is made up of squamous epithelium. Now this is always present in inner lining in circulatory system. This is the entire circulatory system. So that is why that squamous epithelium is also called endothelium. Now endothelium, ये word epithelium से बहुत similar sound करता है, right? Endothelium, ये word epithelium से बहुत similar sound करता है. So endothelium is a squamous epithelium only which is present in circulatory system. So पूरे circulatory system में it is always present in the inner lining. That is why that squamous epithelium is also called endothelium. Squamous epithelium of alveolus will not be called endothelium. Squamous epithelium of circulatory system, that is capillary, artery, veins and heart, will be called endothelium. Okay. Then we have filtration. Okay. So we have a word in the kidney called ultrafiltration. Yes. So ultrafiltration occurs in the nephron. So nephron is nothing but, ये सबने स्कूल में पढ़ा है, right? Nephron is made up of a complicated structure. This is called Bowman's capsule. Bowman's capsule. Bowman's capsule continues as PCT, proximal convoluted tubule, which continues as Henle's loop, which continues as DCT. Okay. Now filtration happens at the Bowman's capsule. There is a blood vessel which enters the within the space of the Bowman's capsule and will form what? Will form a network of capillaries. That network of capillaries is glomerulus. So here there is filtration taking place. So glomerulus is already a capillary. So even though I am writing glomerulus, I've already included it here. Okay, ultrafiltration takes place between the glomerulus and it also takes place in the Bowman's capsule. So glomerulus and Bowman's capsule will also have squamous epithelium. Glomerulus and Bowman's capsule will also have squamous epithelium. Now this, the next information that I'm giving, this is for the first time. So पहले जो बच्चों ने ये lecture attend किया वो भी ध्यान से अभी सुनना, ठीक है? Now in our abdomen, abdomen is the area below the diaphragm, है ना? हमारे diaphragm के नीचे जो भी area है उसको बोलते हैं abdomen. Now abdomen is a very interesting region because abdomen में बहुत सारे organs होते हैं. Stomach, small intestine, large intestine, liver, pancreas, spleen, बहुत सारे organs होते हैं. लेकिन abdomen में protective bony covering नहीं होती है. So all abdominal organs are covered by a membrane. So the membrane which covers abdominal organs, is called peritoneum. ये बहुत important है, peritoneum. P-E-R-E, peritoneum. Peritoneum also contains squamous epithelium. Yes. So peritoneum also contains squamous epithelium. 5-star
पॉइंट है वो इम्पोर्टेंट. So what is peritoneum? All organs of the abdominal cavity, all organs of the abdominal cavity are covered by a membrane, and all organs of abdominal cavity, when they are covered by a membrane, it is called peritoneal membrane or peritoneum. And peritoneum is also made up of squamous epithelium. So these are the functions. Simple as squamous का मतलब होता है flat, so it's the thinnest epithelium. Thin है तो absorption वगैरह करेगा नहीं, सिर्फ दो काम करता है, filtration and diffusion. Diffusion से मुझे याद आता है diffusion of gases. Diffusion of gases takes place between alveoli and capillaries. तो alveoli के पास होगा, capillary के पास होगा. Capillary is connected to all the blood vessels around them. So capillary, artery, veins, heart, all of them contain squamous epithelium. The squamous epithelium present in the circulatory system, in the inner lining of all the organs, is called endothelium. Also, squamous epithelium helps in filtration. In kidney, we have a process called ultrafiltration, which helps in the formation of which helps in the formation of urine, and that is glomerulus and Bowman's capsule. Yeah. Apart from that, abdomen is also covered by a layer of membrane called peritoneum. ठीक है. अब क्यूबॉइडल और कॉलमनार का काम क्या होता है? क्यूबॉइडल और कॉलमनार का दोनों का काम यही है, absorption and secretion. Absorption and secretion. ना एक्चुअली अब्जॉर्प्शन एंड सेक्रीशन प्रोसेसेस सेम होते हैं, सिर्फ डायरेक्शन अलग होता है. ठीक है ना. तो ये अपना सेल मेम्ब्रेन है. ठीक है. और ये हमारा से सब्सटेंस एक्स है. तो अगर सब्सटेंस एक्स बाहर से अंदर की तरफ आता है, तो अगर सब्सटेंस एक्स ऐसा आता है और अंदर उसकी एक वैक्यूल जमा हो जाती है, तब हम इसको बोलेंगे द सेल हैज अब्सॉर्ब्ड एक्स. ठीक है. Then we have a substance say Y. तो Y यहाँ रहता है and the vacuole is brought outside and it is thrown outside. So when the substance Y is thrown outside, we call it that the cell has secreted. The cell has secreted. So there is absorption and secretion. Absorption and secretion. Right? Now remember, the bigger the cell, there will be more absorption. And bigger the cell, there will be more secretion. So can you tell me, in terms of absorption, क्यूबॉइडल और कॉलमनार में से ज्यादा अब्जॉर्प्शन किधर होगा? क्यूबॉइडल और कॉलमनार में से ज्यादा अब्जॉर्प्शन किधर होगा? रिमझिम, अनन्या, देवांगी, खुशी, एब्सोल्युटली करेक्ट. अदिति. रिमेंबर द रूल ऑफ अब्जॉर्प्शन एंड सिक्रीशन. जितना बड़ा सेल उतना ज्यादा अब्जॉर्प्शन, या जितना बड़ा सेल और जितना फ्री उसका सरफेस. So the correct answer is columnar. So major absorption and secretion will happen at the columnar epithelium. तो मैं अगर columnar epithelium के location बताऊं, so in the entire alimentary canal, मतलब stomach, small intestine, large intestine, इन सब में columnar epithelium है. और जहाँ पे थोड़ा थोड़ा बहुत ही absorption and secretion चाहिए, वहाँ पे cuboidal epithelium होगा. Also, we know that absorption and secretion is a surface phenomenon. Surface का मतलब क्या है? ये जो membrane है सिर्फ इतना ही है ना. सेल मेम्ब्रेन जितना होगा उतने substances पास होंगे उससे. Now to increase the activity and to allow more substances to enter. Now say for example, अब ये एक सेल है, ये दूसरा सेल है, right? और ये एक सेल है और ये दूसरा सेल है, and they're resting on the basement membrane. Now absorption secretion ये वाले membrane से नहीं हो सकता, ये layer से नहीं हो सकता. Absorption and secretion हमेशा apical layer से, यहाँ से हो सकता है, because ये हमेशा free रहता है. तो
बहुत जगहों पे instead of the cell membrane being straight, the cell membrane is highly folded like this. Instead of cell membrane being straight, the cell membrane is highly folded. Now because of the high folding क्या होता है कि अगर straight होगा, suppose A और B है और उनके बीच में से distance 5 सेंटीमीटर है, तो अगर मैं straight thread रखूं तो सिर्फ 5 सेंटीमीटर का thread होता है. बट अगर मैं थ्रेड को फोल्ड कर दूं तो 10 सेंटीमीटर 12 सेंटीमीटर का थ्रेड ऑल्सो आई कैन पुट बिटवीन ए एंड बी. सो व्हेनेवर देयर इज अ फोल्ड लाइक दिस, it means that the surface area has increased. Fold means surface area has increased. So many cuboidal and columnar epithelium have folds of plasma membrane. Plasma membrane is nothing but cell membrane. Now these folds of plasma membrane look like tiny tongues. Tongue is villus and they are called microvilli. And what is the function of microvilli? It increases surface area. It increases surface area. So because of this, because of the surface area, there can be more absorption or secretion. Now microvilli, children, can be found in cuboidal epithelium as well as columnar epithelium. But it will never be found in squamous epithelium because it's so flat कि squamous में कुछ filtration diffusion के अलावा कुछ हो ही नहीं सकता है. तो I can have cuboidal. तो कैसे हो सकता है? मेरे पास ऐसा cuboidal cell हो सकता है या कुछ जगहों पे cuboidal cell ऐसा रहेगा. So this is cuboidal cell without microvilli. This is cuboidal cell with microvilli. Similarly, कुछ जगह पे मेरे पास columnar cells ऐसे हो सकते हैं and कुछ जगह पे मेरे पास columnar cells ऐसे हो सकते हैं. Now when you look at the border, when you look at their surface, these folds appear like the border of a brush. Okay? Does it look like a toothbrush? In fact, जहाँ पे भी microvilli दिख रहा है, उसको हम बोलते हैं brush border epithelium. So brush border can be found in cuboidal cells and brush border can be also found in columnar cells. So some examples of cuboidal cells. Now in cuboidal cells, the example is thyroid gland. Thyroid gland is the largest endocrine gland. It produces the hormone thyroxine, which is stored in the body. So in most of the glands, most of the endocrine glands, as soon as the secretion is produced, it is put in blood. But यहाँ पे thyroid gland is the only endocrine gland in which the secretion will be stored in the gland for some time. The secretion will be stored in the gland for some time. Okay. Now because it's stored in the gland for some time, इसका मतलब उसको बड़े-बड़े cells का जरूरत नहीं है. Cuboidal cells ही थोड़ा-थोड़ा रोज बनाएंगे तो वो store कर सकते हैं. Okay. It's also found in the nephron of the kidney. अब नेफ्रॉन में किधर मिलेगा? बोमेंस कैप्सूल और ग्लोमेरुलस में तो स्क्वामस एपिथेलियम है. तो अभी भी बचा क्या बचा? पीसीटी, हेनलेज लूप. यस, पीसीटी इज proximal convoluted tubule, DCT is yes distal convoluted tubule. Now proximal convoluted tubule and proximal convoluted tubule, Henle's loop and DCT, all of them have cuboidal epithelium. But proximal convoluted tubule has cuboidal epithelium with microvilli. Henle's loop has only cuboidal epithelium. Henle's loop has cuboidal epithelium without microvilli. No microvilli will be present. So can you tell me, out of PCT, DCT and Henle's loop, सबसे ज्यादा reabsorption कहाँ होता है? मतलब अगर यूरिन में हार्मफुल सब्सटेंस,
यूजफुल सब्सटेंसेस निकल रहे हैं तो कौन सा एरिया सबसे ज्यादा अब्सॉर्ब करेगा? वेरी गुड, पीसीटी, बिकॉज इट हैज माइक्रोविलाई। ग्रेट। इसके अलावा भी क्यूबॉइडल एपिथेलियम में कुछ स्पेशल एरियाज होते हैं, जैसे देयर आर सम epithelium which is called pigment epithelium. Pigment matlab they contain colored pigments. So pigment epithelium which is found in the retina of the eye, that is also cuboidal in nature. Then we also have something known as germinal epithelium. So what is germinal epithelium? It's an epithelium which undergoes meiosis. Yes, meiosis is a type of cell division which produces gametes. So germinal epithelium undergoes meiosis to form gametes, and this happens in testis and ovary. The organs where gametes are formed, this is very, very important. Organs where gametes are formed are called gonads. So in animals, wherever the organs where gametes are formed, they are called gonad. So male gonad is testis, female gonad is ovary. दोनों में the epithelium which will produce gametes is germinal epithelium. The epithelium which produces gametes is germinal epithelium. Did we understand this? So germinal epithelium, right? Next, cuboidal epithelial cells also help in picking up some sensations. So they are sometimes also called sensory epithelium. They are also called sensory epithelium because they can pick up sensations. So these are cuboidal epithelial cells. Now I have a question to ask you. In our small intestine, squamous, okay, you have to select from these words. Squamous, cuboidal, columnar में से एक word आना चाहिए, okay, and with microvilli and without microvilli में से एक word आना चाहिए. Come on, chat box में लिखो. स्मॉल इंटेस्टाइन में तुमको कौन सा एपिथेलियम लगता है? ये तीन में से एक वर्ड यूज होना चाहिए, ये दो में से एक वर्ड होना चाहिए. Aman, squamous epithelium can never have microvilli because they are flat. Very good. Most of y'all, in fact, all of y'all are right. They will have columnar epithelial cells. They will have columnar epithelium and they will have microvilli because it helps in conduction, basically helps in absorption. Okay. So we move on to one more interesting part in eukaryotic cells, and they are called small hair-like projections called cilia. Small hair-like projections which come out from a cell are called cilia. Okay. Now let's understand what are cilia or how do cilia look. Now say this is a cell. Okay. This is a cell. This is the nucleus of the cell. Now within the cell there are certain structures which are called basal bodies. Okay, so they contain proteins and they are present on the surface. So usko hum bolte hain basal bodies. Basal bodies. Okay. These basal bodies will enlarge to form hair-like projections. तो अब ये जो basal body है ऐसा रहता है, right?
अब धीरे धीरे क्या होता है, ये ऐसा लंबा होने लगता है, ऐसे बेसल बॉडी ऐसा लंबा होने लगता है, ठीक है। सो यहाँ से बेसल बॉडी है, ये ऐसा लंबा हो गया, ये बेसल बॉडी है, यहाँ पे भी लंबा हो गया, बेसल बॉडी है, यहाँ पे भी ऐसे लंबा हो गया, करेक्ट ना। याद रखना, जब बेसल बॉडीज इनिशियली बनते हैं तो सेल मेम्ब्रेन ऑलरेडी बन चुका होता है, राइट। तो इनके ऊपर सेल मेम्ब्रेन होगा, इनके ऊपर सेल मेम्ब्रेन होगा, इनके ऊपर सेल मेम्ब्रेन है। अब जैसे ये लंबा थ्रेड लाइक प्रोजेक्शन बनाने की कोशिश करते हैं, ये सेल मेम्ब्रेन बाहर की तरफ पुश होगा, समझा। सो अब अगर मैं इसका सेल मेम्ब्रेन ब्लैक कलर में सेल मेम्ब्रेन बनाने जाऊं, so they are fold like this, but within that fold there is a hair like projection. So here the fold was not for absorption, here the fold was for forming a hair like projection. So this is called cilia, okay. And this type of epithelium, an epithelium which has cilia is called ciliated epithelium, okay. Is called ciliated epithelium, samjha. From where do cilia arise? Cilia are hair-like projections which arise from the basal body. Cilia are hair-like projections which arise from the basal body. Yes, Saloni was just typing कि sir paramecium also has cilia for movement. Correct. Paramecium जो cell है उसके पास भी बहुत सारे cilia होते हैं move करने के लिए, ठीक है ना? So we call this as ciliated epithelium. Now, what is the function of cilia? All the cilia actually move or beat in one direction. So whenever you have cell or a group of cells in one area, there is something known as unidirectional beating of cilia. तो सारे cilia एक ही direction में move करेंगे, okay? तो ये hair like projections है, तो imagine अगर ऐसा है तो ये सब एक ही direction में move करेंगे, फिर से सीधा हो जाएंगे, फिर वापस से इधर मूव करेंगे, मतलब ऐसा, और फिर यहाँ से वापस से सीधा, फिर टेढ़ा, करेक्ट। मतलब it will be straight, then it will become slant, then come back, and again it will become slant, and then again it will come back, again it will become slant. So it will keep on beating in one direction. Now this beating in one direction actually helps in transferring some substances. Okay. For example, we have ovum. Now, in humans, ovum is motile or non-motile? Ovum is motile or non-motile? In fact, in majority of plants and all animals, the egg or female gamete is non-motile. But this ovum is produced in the ovary and it is picked up by the fallopian tube. The ovum is produced in the ovary, it is picked up by the fallopian tube, and this ovum then has to move towards the uterus, because uterus is the place where this ovum fertilized, if it is fertilized on the way, then it has to grow within the uterus. So the fallopian tube, this is important, fallopian tube has columnar epithelium which are ciliated. So they have ciliated columnar epithelium. Fallopian tubes have ciliated columnar epithelium, and the unidirectional beating of cilia in the fallopian tube will move the ovum from the ovaries towards the uterus. Okay, so this is cilia, hair-like projections, right? Now, can you tell me where can cilia not be present? ओके, तीन सेल्स है अपने पास, स्क्वामस है, करेक्ट, फिर क्या है, क्यूबॉइडल है,
एंड कॉलमनार है, स्क्वामस, क्यूबॉइडल एंड कॉलमनार, ठीक है ना। अब इन तीनों सेल्स में दो मॉडिफिकेशंस हो सकते हैं, ओके। क्या मॉडिफिकेशंस हो सकते हैं? इसमें कोई मॉडिफिकेशन नहीं है, इसमें दो मॉडिफिकेशन हो सकते हैं, या तो क्यूबॉइडल में माइक्रोविलाई हो सकता है, या तो क्यूबॉइडल में सीलिया हो सकता है। सिमिलरली कॉलमनार में भी माइक्रोविलाई हो सकता है और कॉलमनार में भी सीलिया हो सकता है। Did we understand this? So I can have cuboidal epithelium with microvilli. I can have cuboidal epithelium with cilia. Yeah, I can have cuboidal epithelium without microvilli, without cilia. Simple. Columnar भी ऐसे हो सकता है, columnar में with microvilli, columnar with cilia और simple plain columnar. But squamous में मुझे कभी भी microvilli और cilia नहीं मिलेगा, because it is the flattest cell that we know. ठीक है ना। So based on shape, we had three types of simple epithelium, squamous epithelium and cuboidal epithelium. And based on size, based on modification, there are brush border epithelium and ciliated epithelium. Brush border epithelium are those with microvilli, and ciliated epithelium are those with cilia. Now, cuboidal cells and columnar cells can have microvilli or cilia. Squamous cells cannot have it. Okay. Right. So this helps us in completing and concluding simple epithelium. Let's move on to compound epithelium. So what is compound epithelium? It is an epithelium which is compound epithelium is an epithelium which is having multiple layers of cells. Okay. Now look at the diagram that I have drawn on the board. Okay, on the screen that you are seeing, right? Look at it and tell me, is it simple epithelium or is it compound epithelium? I don't think it should be difficult for you. हमने स्टार्टिंग में ही किया था, ठीक है। मुझे ये बताइए, is it simple epithelium or is it compound epithelium? One of the two words. Okay, Kushi got your answer. Suramya, Saloni, Paki, Shreyas. Okay. Now, if you look at these cells, okay, दूर से ऐसा लगता है कि ये शायद स्ट्रैटिफाइड एपिथेलियम है, ठीक है। दूर से लगता है कि ये क्या एपिथेलियम है? स्ट्रैटिफाइड एपिथेलियम है। व्हाट डज दैट मीन? ओके, स्ट्रैटिफाइड एपिथेलियम में मतलब क्या? इट इज मेड अप ऑफ 2 लेयर्स ऑफ और 3 लेयर्स ऑफ सेल्स, ठीक है। बट केयरफुली ऑब्जर्व करो, stratified epithelium में only the lower cells touch the basement membrane, and there will be one layer of cell which does not touch the basement membrane. Now look at this and tell me, are all cells touching the basement membrane or are there some cells touching the basement membrane? All, yes, some. All cells touching the basement membrane or some cells touching the basement membrane? Now in this अभी भी कुछ लोगों को नहीं समझ में आया, तो चलो मैं ना अब एक एक सेल ले रहा हूं, राइट, जस्ट टू शो यू व्हाट इज हैपनिंग. सो दिस इज वन सेल, करेक्ट. Is this such cell touching the basement membrane? Yes, it is. Then this is another cell. Is this cell touching the basement membrane? Yes, it is. Then look at this cell. This cell, is it touching the basement membrane? Yes, it is.
Then I have one more cell like this, and that is also touching the basement membrane. Then I have a shape like this, and you know, this is one more cell touching the basement membrane. Then I have this cell which is also touching the basement membrane. Then this cell, it's also touching the basement membrane. This cell is also touching the basement membrane, and this cell is also touching the basement membrane. Now all these cells are touching the basement membrane. पर अगर आप दूर से देखोगे तो आप definitely confuse हो जाओगे, because पता है क्यों? इनका न्यूक्लियाई देखो, कुछ न्यूक्लियस नीचे की तरफ है और कुछ न्यूक्लियस ऊपर की तरफ है. तो दिखने से ऐसा लगता है कि दो लेयर ऑफ सेल्स है. So the diagram that I have drawn on the board is actually simple epithelium and not stratified epithelium. अच्छा बच्चे, अगर yes, अब ये everybody agrees to this that this is simple epithelium, yeah? अगर मेरे डायग्राम बनाने के बाद आपको समझ में आया कि अरे यार ये तो सब टच कर रहे थे, इसके पहले दिख नहीं रहा था, तो दैट मीन्स आपको थोड़ा बहुत तो झटका लगा. तो अगर झटका लगा है तो यू हैव टू राइट 440, 440 वोल्ट. 440 simply means, मतलब we basically use these words so that it can get registered in our mind. अगर आपको ऑलरेडी सिंपल एपिथेलियम पता था, नो इश्यूज. पर अगर आपने स्ट्रैटिफाइड एपिथेलियम लिखा और ये विजुअलाइजेशन के बाद आपको लगा अरे ये तो सारे सेल्स टच कर गए, then write 440 just to remind you that next time when you see something like this. Great. Now this is simple epithelium, correct? So it is not stratified epithelium, it is simple epithelium. Now tell me, this simple epithelium, there are only three shapes of simple epithelium: squamous, cuboidal and columnar. अगर आपको इसको नाम देना होता, क्योंकि देखो ये आड़ा टेढ़ा शेप है इसका, राइट? बट अगर आपको नाम देना होता तो आप इसको सिंपल स्क्वामस, सिंपल क्यूबॉइडल या सिंपल कॉलमनार, तीनों में से कौन सा देते? Now if you look at major, right, most of y'all, in fact barring two, everybody is correct. Now if you look at these cells, kids, majority of them are really tall and long. ये दो सेल्स, आई थिंक ये दो होंगे जो छोटे होंगे, राइट? ये सेल्स होंगे दो जो छोटे होंगे, बट बाकी सब तो टॉल है. सो दैट इज व्हाई दिस इज एक्चुअली अ सिंपल कॉलमनार एपिथेलियम, बट इट इज नॉट लाइक अ रेगुलर कॉलमनार. अगर रेगुलर सिंपल कॉलमनार होता तो क्या होता? सेल्स सारे दिख रहे होते जैसे हमारे इंटेस्टाइन में, और सबका न्यूक्लियस एक ही लेवल पे अलाइंड होता. ये कॉलमनार एपिथेलियम है, थोड़ा सा इरेगुलर शेप्स है, एंड द न्यूक्लियस सीम्स टू बी अरेंज्ड इन टू लेयर्स. सो ये सच में है कॉलमनार एपिथेलियम, पर दिखता है स्ट्रैटिफाइड एपिथेलियम. तो ये सच में स्ट्रैटिफाइड है कि झूठ में स्ट्रैटिफाइड है? Is it a real stratified epithelium or is it a false stratified epithelium? Good. Khushi actually gave this answer long back. Very good. So ये सच में stratified नहीं है, सिर्फ दिखता stratified है. तो इसीलिए हम इसको बोलते हैं pseudo stratified. Pseudo का मतलब होता है false. जैसे अमीबा में फॉल्स फीट होता है, वैसे इसको हम बोलते हैं स्यूडो स्ट्रैटिफाइड. ये फॉल्स स्ट्रैटिफाइड है, मतलब ये एक्चुअली क्या है? सिंपल एपिथेलियम है. अब ये स्ट्रैटिफाइड एपिथेलियम को हम कौन सा शेप बोलेंगे? कॉलमनार. सो इसका नाम है स्यूडो स्ट्रैटिफाइड कॉलमनार एपिथेलियम. क्या नाम है इसका? स्यूडो स्ट्रैटिफाइड columnar epithelium. Pseudo stratified columnar epithelium. Pseudo stratified columnar epithelium. समझा? Pseudo stratified columnar epithelium is actually simple columnar epithelium only. बट क्यों उसको pseudo stratified बोलते हैं? क्योंकि उसका जो न्यूक्लिया है वो थोड़ा ऊपर नीचे होता है. अब
ये कॉलमनार है तो इसके ऊपर सीलिया आ सकता है, तो यहां से बेसल बॉडी और सीलिया, बेसल बॉडी सीलिया, करेक्ट। सो बेसल बॉडी सीलिया निकल रहा है, राइट ना। ऐसा एपिथेलियम pseudo stratified columnar ciliated epithelium is found in trachea. So this is interesting. So I can say trachea has columnar epithelium with cilia, ciliated columnar epithelium. But more correct would be क्या होगा? Pseudo stratified ciliated columnar epithelium. ऐसा जो आप डायग्राम स्क्रीन पे आपको दिख रहा है, pseudo stratified ciliated columnar epithelium, and this is found in trachea. Now in the male urethra, now this is not found in female urethra, we will discuss more about male urethra in the next class. In the male urethra, similar epithelium is found but without cilia. So in male urethra, we say there is pseudo stratified non-ciliated columnar epithelium. So ये कभी-कभी acronyms ऐसे लिखते हैं, it's a known acronym PSCCE and PSNCCE. Okay, very important, very important. 5-star important, 5-star important. ठीक है? Please make a note of this. Pseudo stratified columnar epithelium is nothing but simple columnar epithelium. Okay, is found in the trachea and urethra. In the trachea it is ciliated, and in the male urethra it is not ciliated. Okay, pseudo stratified ciliated columnar epithelium. Now before we move on to stratified epithelium, let's discuss one more aspect. Okay, and that aspect is about columnar epithelium, and what it does is it actually helps in secretion. Okay, so secretion, now understand this: an organ, any organ which secretes, an organ which secretes is called a gland. अब हमने ये वर्ड ग्लैंड है ना बहुत बचपन से पढ़ा हुआ है, बट दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, यू हैव टू अंडरस्टैंड दिस. एन ऑर्गन व्हिच secretes is called a gland. An organ which secretes is called a gland. Okay, now in glands what epithelium can I find? In glands what epithelium can I find? Squamous, cuboidal or columnar? Come on, in the chat box, write down. In a gland, what epithelium can I find? Yes, in most of the glands, yeah, most of you all are right. In most of the glands, we can find columnar epithelium. But अभी एक example आपको बताया था thyroid gland, उसमें cuboidal epithelium भी मिल सकता है. Okay? ना बच्चे, pseudo stratified columnar नहीं होगा, normal columnar epithelium होगा या cuboidal epithelium होगा. Now the glands are classified based on how many cells are involved in the secretion. If the gland is having only one cell, तो ये एक ही सेल है, वो पूरा का पूरा secretion करेगा. So you call this as unicellular gland. Now remember, unicellular gland is an exception, मतलब it's a unique example. अपने बॉडी में यूनिसेल्युलर ग्लैंड का एक ही एग्जांपल होता है. ओके, नाउ लेट्स अंडरस्टैंड वो क्या है. सो दिस यूनिसेल्युलर ग्लैंड जिसकी बारे में बात हो रही है वो एक्चुअली एक कॉलमनार सेल है. ठीक है, अब ब्लैक लाइन जो है वो उसका सेल मेम्ब्रेन है. सो नॉर्मली हम क्या एक्सपेक्ट करते हैं, सेल मेम्ब्रेन ऐसा होगा, राइट?
बट ये यूनिसेल्युलर ग्लैंड में सेल मेम्ब्रेन एक्चुअली फोल्डेड होता है ऐसे अंदर की तरफ, ओके, ऐसा कुछ फोल्ड हो जाता है, समझा? तो इसका मतलब ये जो सेल का साइटोप्लाज्म है वो इधर है, सेल का साइटोप्लाज्म इज हियर, द साइटोप्लाज्म ऑफ द सेल इज हियर, राइट? और सेल के बीचों बीच एक बड़ा फोल्ड है इंटरनली। तो पता है क्या होता है? द सेल विल प्रोड्यूस अ सिक्रीशन एंड दैट सिक्रीशन इज नथिंग बट म्यूकस। सो ये जो ग्रैन्यूल्स है, जो वैक्यूल्स है, वो म्यूकस इसके अंदर भर देंगे, ये फोल्ड के अंदर भर देंगे। और जैसे जैसे ये पूरी तरह से भरते जाएगा तो यहां से ये बाहर निकलते जाएगा, करेक्ट? So this only unicellular gland produces what? Produces that sticky, slimy substance called mucus. समझा? Now this has been given a unique name. This cell is called, this unicellular gland, the only example of unicellular gland in our body is called the goblet cell. Goblet cell. ठीक है? Now, what is the meaning of the word goblet? Harry Potter fans? Harry Potter and the Goblet of Fire. Goblet का क्या मतलब होता है? Okay, Paki. Yes, Shruti. Now, ये हैरी पॉटर की मूवीज हिंदी में भी बहुत डब होती है, राइट? So if you remember, I'll just translate that in Hindi. Harry Potter and Goblet of Fire was translated to Harry Potter और आग का प्याला। तो बताओ गॉबलेट का क्या मतलब हो सकता है? Shruti, you're correct. Riya, you're correct. Aditi, it's funny. Yes, it is funny. Yeah. So Saloni, Niranjan, Jay, everybody. हाँ भाई, प्याला। तो अभी आर्यन, प्याला को क्या बोलते हैं इंग्लिश में? A vessel or a cup. So basically, a goblet is a type of glass which is normally used in, while consuming wine or alcoholic drinks. Okay. So there are different you know अगर आप जाते हो तो मतलब वाइन टेस्टिंग के दौरान बहुत डिफरेंट ड्रिंक्स ग्लासेस रहते हैं। तो अगर आप ये देखते हो तो ये कुछ ऐसा दिख रहा है ना, विच इज कंपेयर टू, अगर मैं इसमें नीचे ऐसा एक स्टेम डाल दूं तो ये वाइन टेस्टिंग का जो नॉर्मली ग्लास होता है वैसे दिखता है, राइट? उसको हम बोलते हैं गॉबलेट। तो अगर आपने हैरी पॉटर देखा होगा तो उसमें एक ग्लास का ऐसा एक चीज थी, राइट? ठीक है, ये कप था जिसके अंदर आग लगी हुई थी, तो इसीलिए उसको गॉबलेट बोला जाता है, राइट? सो गॉबलेट मींस दिस, गॉबलेट मींस एक्चुअली अ वाइन ग्लास, राइट? तो अगर आप इसको देखोगे और नीचे अगर मैं एक ऐसा एक अगर इसका स्टेम बना दूं so it looks like a wine glass, so that's called goblet cell. So the only example of a unicellular gland is goblet cell. Goblet cell always produces mucus. And where do we find mucus? चलो, which systems में, कौन से system में आपको लगता है mucus होता होगा? During the class I have explained this to you. Very good. So definitely it is found in the respiratory system. But believe it or not, it is also found, yes, like many of you all, even in your digestive system, in the alimentary canal. So आपके stomach में, intestine में, food is coated with this mucus. Now this mucus actually in the intestine prevents friction. Okay. This is also found in the reproductive system. Within the reproductive system, many of these cells will be present to coat the gametes.
Okay, it's also found in the urinary system. So these are the four areas where they are found. तो अभी गॉबलेट सेल कैसे दिखेगा पता है? तो अगर मैं इंटेस्टाइनल सेल्स देखूं तो ऐसे सेल्स दिखेंगे, राइट? और बीच में कोई भी मतलब ऐसा नॉर्मल सेल्स है, ये है ना, ये ऐसे देखने में नॉर्मल 4 सेल्स आपको दिख रहे हैं, राइट? सो ये माइक्रोविलाई, ये फोल्ड ऐसा हो गया, ये माइक्रोविलाई, ये माइक्रोविलाई। तो ये नॉर्मल कॉलमनार सेल्स हैं जो अब्सॉर्ब कर रहे हैं, और ये वाला सेल है ग्लैंड, जिसको बोलते हैं गॉबलेट. सो गॉबलेट सेल्स आर ऑलवेज इंटरस्पर्स्ड बिटवीन कॉलमनार सेल्स. इंटरस्पर्स्ड मतलब उनके बीचों बीच रहता है, और रैंडमली रादर रेगुलरली म्यूकस निकालते रहता है. तो याद रखना, जहां पे भी आपके बॉडी में म्यूकस होगा वहां पे गॉबलेट सेल होना जरूरी है, बिकॉज goblet cell is the only cell which actually secretes mucus. ठीक है? Now, after unicellular glands, the next group is what? Multicellular glands. So which gland is more common? Multicellular glands are more common than unicellular glands. Multicellular glands, ये आपने स्कूल में शायद पढ़ा होगा, they are further classified based on the presence or absence of duct. Okay, so if they have a duct, what glands are they called? Bolo, if they have a duct, what glands are they called? Correct. So if they have a duct, they are called exocrine glands. And if they don't have a duct, or they are ductless glands, then they will be called endocrine glands. Yes? Very good. All of you were right. Now, exocrine glands pour their secretions in a duct, and endocrine glands will pour their secretion directly in blood. The secretions of endocrine gland. What is the secretion of endocrine gland called? The fluid produced by endocrine glands. Very good, Khushi, Paki, Niranjan, Bharat. Very good. The fluid produced by endocrine glands are called hormones. So what is the fluid produced by exocrine gland called? Very good, Suramya. Very good, Khushi. Jay. Fluid produced by exocrine glands are called enzymes. Yeah, so enzymes are fluid produced by exocrine glands, and hormones are fluid produced by endocrine glands. ठीक है ना? Now tell me, which is the largest exocrine gland? Which is the largest exocrine gland? Hint. बिना हिंट के भी भरत करेक्ट, जय करेक्ट, किरण त्रिपाठी करेक्ट, जय करेक्ट, पाकी करेक्ट, रिया देशमुख करेक्ट. Now, Paki and Riya Deshmukh, you are partially correct, but anyways, the largest exocrine gland is the liver. Yeah, liver produces bile, and apart from that, it produces a lot of other secretions. Okay, liver produces a lot of other enzymes as well. The largest exocrine gland is the liver. The largest endocrine gland, बताओ, ये आना चाहिए. आज के क्लास में ही बताया मैंने, आज अभी पढ़ा रहा था तो उसमें बताया. The largest endocrine gland is thyroid gland, and the smallest endocrine gland एक मटर के दाने जितना है. मटर कौन से अल्फाबेट से शुरू होता है? P.
See, my 4-year-old daughter is shouting from behind P. So pituitary gland. Yeah. Pituitary literally means like a pea, मटर के दाने जितना, smallest endocrine gland. Okay. Can you tell me which is the largest organ in the human body? Largest organ of the human body? Okay. Only 2 people, rather 3 people have given it correct. So बहुत सारे आंसर्स आ रहे हैं मुझे. अब 4 लोगों ने सही दिया है. लिवर है, स्मॉल इंटेस्टाइन है, कुछ पैनक्रियाज लिख रहे हैं. नाउ एक हिंट दे देता हूं कि ये ऑर्गन आप रोज सुबह शाम देखते हो. आपकी नजरों के सामने ये ऑर्गन हमेशा रहता है. तो द आंसर इज स्किन. अब सबको करेक्ट आया. स्किन. आपकी आंखों के सामने स्किन इतने सालों से था, पर कभी आप उसको ऑर्गन मानते ही नहीं थे, राइट? स्किन. या ओ राइट. अगर दिमाग की बत्ती जली तो राइट. आहा. Great. Now, there is a third type of gland which is called the heterocrine gland. In fact, I'll take it on another sheet. Yeah. So there is a third type of gland which is called heterocrine gland. Now, hetero का मतलब होता है different. So heterocrine gland is a gland which has exocrine part as well as endocrine part. दोनों चीजें होती है. Exocrine भी है, endocrine भी है. And probably the only example of a heterocrine gland is a pancreas. Okay. Now, the endocrine part of pancreas are called islets of Langerhans. Okay. Langerhans was the person who discovered it. It's called islets of Langerhans. Okay. ऐसे 3 islets है. Alpha cells of islets of Langerhans, beta cells of islets of Langerhans and delta cells of islets of Langerhans. तो 3 सेल डिस्कवर हुआ. ABC अपन बोलते हैं, वैसे ये लोग ने अल्फा बीटा डेल्टा दिया. ठीक है. The alpha cells of islets of Langerhans produce a hormone called glucagon. Glucagon. Beta cells of islets of Langerhans, ये हमेशा आपको याद रखना पड़ेगा बिकॉज इसके ऊपर नीट में बहुत क्वेश्चन पूछते हैं. Beta cells of islets of Langerhans will produce insulin and delta cells of islets of Langerhans produce a hormone called somatostatin. अब glucagon क्या करता है? Glucagon is also called the starvation hormone. Langerhans was the person who discovered this. Okay. Now glucagon is a starvation hormone. मतलब मैंने अभी खाना खाया, 3-4 घंटे बीत गए, अब 8 घंटे के बाद मैं खाना खा रहा हूं, तो मेरा ब्लड शुगर मेंटेन रहना चाहिए. So glucagon is the one which increases blood sugar, blood glucose. ठीक है. इंसुलिन जैसे ही मैं खाना खाता हूं वैसे काम करना शुरू होता है. तो when I start eating, when small intestine absorbs all this, insulin will push the sugar into the cells. So insulin decreases blood sugar. And blood का sugar एक ही होता है, ग्लूकोज, और कोई शुगर नहीं होता ब्लड में. सोमा का मतलब होता है बॉडी, स्टैटिन का मतलब होता है रोकना. सो बॉडी को रोकना मतलब इट स्टॉप्स द ग्रोथ. ओके. तो सोमैटोस्टैटिन एक्चुअली बैलेंसेस ग्रोथ. अगर सोमैटोस्टैटिन नहीं होता तो हम बहुत लंबे लंबे होते, हमारे बॉडी बहुत ये होता, बहुत, because growth hormone would make us really long and tall.
और बहुत ज्यादा टॉल होना भी बेनिफिशियल नहीं है, बिकॉज द बोन्स कैन रप्चर इजीली, बोन्स कैन ब्रेक इजीली, है ना. Anyways, the exocrine part of the pancreas, they are called acini. Acini का मतलब होता है tubes, okay? So tubes or spaces. So they are called acini. And acini will produce many pancreatic enzymes. Okay? और उस pancreatic enzymes को collectively हम बोलते हैं pancreatic juice. All right? So pancreas, heterocrine gland, endocrine, exocrine, acini, islets of Langerhans. This is where we stop. Next class, we will start with the compound epithelium and we'll complete epithelium, right? Thank you very much, kids. God bless you. Be safe. Start reading. Thank you very much. God bless. Bye-bye.